chiˇ mvuh leh, dawˇ sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ. Cawˬ ve k'aw jaw teˇ geh chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ. Chaw daꞈ chaw kehˉ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ. Oˇ hpaˇ maˇ leh caˇ leh, a tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a maˇ a leh tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ uiˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo, a leh a k'a hpu tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a k'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hkawˇ g'a peuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a maˇ ha leh tuˬ le. Cawˬ ve k'aw jaw teˇ geh chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ. Chaw daꞈ chaw kehˉ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ. Oˇ hpaˇ maˇ leh caˇ leh, a tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a maˇ ha leh tuˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ uiˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo, a leh a k'a hpu tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a k'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htaiˍ hkawˇ g'a peuˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a maˇ ha leh tuˬ le. Cawˬ ve k'aw jaw teˇ geh chiˇ mvuh leh, awˬ meꞈ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ. Chaw daꞈ chaw kehˉ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh chehˇ. Oˇ hpaˇ maˇ leh caˇ leh, a tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh ve, hk'a maˇ ha leh tuˬ le. 2025 hk'awꞈ, March ha pa 51 shiˉ, 31 nyi, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ponˬ laˬ ve 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, shaˍ g'uˇ paˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ma teˇ peˆ htaꞈ yuˬ hiˆ leh awˬ hk'e yuˬ hpfuhˆ ve, yuˬ jiˆ laˇ ve hk'e te leh awˬ hk'e, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ g'a suh k'ai ve, hpaˍ shaˍ laiˉ maˬ dawˇ haˍ gaˇ ve g'a hpuˇ ve hk'e le, laiˉ ceuˬ kaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve pa taw leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo lehˬ hk'a caweh ka keh chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui gawˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a gaˬ la ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve, ha lehˬ pyawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ sheˍ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ laꞈ sheh caˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui April pa awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ lehˬ, ha pa suhˉ hk'awꞈ hkawꞈ nyi cawˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui laˬ tuˬ teˇ shiˉ awˬ pon hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ aˉ hk'aw lo chehˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu teh laˇ ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le k'awꞈ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, awˉ lawˉ peuˬ teˇ tawn shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ tawn teˇ tawn hk'e laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ca cawˇ tuˬ ve naˉ, laˬ tuˬ ve shiˉ hkawꞈ nyi ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ laˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ pawˇ daꞈ leh Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ ponˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ paˉ awˬ paˆ le. Mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh shaˍ g'uˇ 12 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hk'a tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 8 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ ca g'awˬ la tuˬ hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ coˬ daꞈ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu maˍ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve Saˍ laꞈ Saˍmo-eˍlaˆ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve mehˍ. Laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te 12 naˍ riˍ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh pawˇ daꞈ leh bon yehˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve cawˬ ve mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui awˬ bon awˬ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ kanˉ caˉ daꞈ leh ဓမ္မပညာ leh CE kanˉ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 26 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Saˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Htawˇ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui naˆ uˉ yaˇ ehˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ tawˆ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ lawn te leh ngaˬ hui Saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve hk'e le, yaˇ ehˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a ga hpawnˬ taˇ laˇ ve, lehˬ hkehˉ diˬ shiˍ taˇ laˇ ve, hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve, hk'e k'o yaꞈ nyi hk'e k'o oˇ kaˬ lo Saˍ laꞈ ma yawˇ awˬ to bon hkawˇ maˍ ve hk'e le, oˇ kaˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˬ saˍ hiˉ hkanˇ leh awˬ hk'e iˉ shiˍ g'uiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ te taw piˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ hk'e, lehˬ maˍ shiˍ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'e ngaˬ hui iˉ kaˆ keu tsuhˇ tuˬ ve hkehˇ hpu teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve geh teˇ geh, hpu tanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ hk'e awˇ shehˉ hpaˆ ngaˇ shehˉ hk'e g'a ve le. Chi teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh che laˇ ve, bon lawˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yawˇ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi aꞈ te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ k'o hk'e ngaˬ hui pa maˇ law yawˇ k'awꞈ gaˬ la leh awˬ hk'e choˬ kaˬ lo mawˬ tawˍ kaˇ ca g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ caˉ daꞈ leh shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui aˉ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ music lehˬ tiꞈ hteˆ henˇ gaˇ ve, htaˇ po henˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˉ nyi hk'awꞈ kaꞈ g'a te taˍ ve hk'e le, chi hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o awˬ nyi chi awˬ hk'e laˬ tuˬ ve ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ, ha pa suhˉ nyi nyi awˇ ha pa 2025 hk'awꞈ shiˉ peuˬ shehˆ nyi htaꞈ taˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Ha pa suhˉ nyi nyi te leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve mehˍ. Henˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te teˇ sha g'uˇ tcuhˆ hk'a gaˬ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ shiˉ k'o hk'e shiˉ peuˬ teˇ nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, shiˉ ngaˇ nyi, teˇ shiˉ shehˆ nyi ngaˬ hui သုရဏု yehˬ hawˉ lo awˬ ti hk'a dehꞈ yuˬ leh, tiꞈ hteˆ henˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, htaˇ po htaˇ leh awˬ hk'e htaˇ po htaˇ ve henˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leh tiꞈ hteˆ gaˇ ve, tiꞈ hteˆ puiˉ gaˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve ha pa suhˉ nyi nyi aꞈ te leh, music henˇ k'ai tuˬ cawˬ ve awˬ lawn yaˇ nehˬ kanˉ te leh k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ kanˉ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ kanˉ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw lo gaˬ la taˍ ve kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, teˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh, online awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve geh teˇ geh shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˉ k'awꞈ peu ve htaꞈ teˇ geh taˍ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ABC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve teh taˍ ve mawˇ htoꞈ leh k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a chiˇ mvuh leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ sheˍ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˉ naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. A moˍ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ piˇ piˇ. A moˍ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ shaˉ na ka te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ la ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ piˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ laˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te g'a laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ceˇ caˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Tcuh miˬ dawˬ, dawˬ miˬ zuhˆ, dawˬ miˬ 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 pa tcuh. Siˉ. Ngaˬ g'a nuˇ nyi ma hk'aw G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˍ leh, yawˇ awˬ bon maˇ lehˬ peuˬ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ leh yawˇ haꞈ shaˍ laˇ. Awˬ to awˬ te kaꞈ piˇ, mvuhˇ naw a miˍ toˇ chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ ngaˬ nyi ma hk'aw hk'aw lo toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Laꞈ ka paˍ kuiˬ tcuh tehꞈ, bawˬ k'aw cawˬ paˍ kuiˬ chehˇ, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ, chi beuꞈ leh co co poˬ, Hkriꞈ ngaˬ poˬ jeˬ shaiˍ peuˬ, awˬ meh awˬ suhˍ piˇ peuˬ, a tuˬ ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ ngaˬ nyi ma hk'aw hk'aw lo toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Caˇ tuˬ maˇ te peuˬ htawˇ, yawˇ ka tiˉ htaˇ ceh peuˬ. Hkriꞈ hk'aw lo haꞈ yuˬ peuˬ, yawˇ bon co co htaiˍ hk'awꞈ, G'uiˬsha awˬ meh uiˍ piˇ. Haˍleˍluˍyaˍ k'a meuˬ, Jawˇmawˇ ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˍ a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ ngaˬ nyi ma hk'aw hk'aw lo toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˍ ve a miˍ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha liꞈ hpu teˇ g'aˇ teˇ tawn g'aw k'awꞈ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ 406, naˍ baꞈ 406, 406, awˬ lawn lonˉ awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 5, ka naˆ 3 te leh 12. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ lehˬ yawˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ shu k'awꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ. Cawˇ daꞈ heuˬ daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawnˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hkui taˇ tuˬ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw leh chiˇ aꞈ ve htaꞈ shaˍ maˍ naˍ jeˇ raˬ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13, ka naˉ ehˉ 16. Daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ ceuˬ leh shu htaꞈ mawˇ jeˬ pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ taˇ leuˉ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpu tanˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ hkawˇ htehˇ awˬ moˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ dawˇ yaˇ cawˬ a miˇ hk'e, ngaˬ yaˇ k'awꞈ k'oˆ baˬ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ g'euˆ pawˆ leh, to paˍ mehˆ mawˇ tuˬ te. Oˇ a miˇ hk'e, oˇ a miˇ hk'e, ngaˬ yaˇ k'awꞈ ve yaˇ k'awꞈ k'oˆ baˬ ve, mvuhˇ naw ma lo, mvuhˇ naw ma lo, g'a tuˬ yaˇ, g'a tuˬ yaˇ k'awꞈ baˬ ve, miˬguiˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw toˇ htaˇ, ngaˬ po awˬ g'euˆ loˍ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nyi po baˬ laˬ, awˬ g'euˆ hk'aw g'a toˇ ve. Oˇ a miˇ hk'e, oˇ a miˇ hk'e, ngaˬ yaˇ k'awꞈ ve yaˇ k'awꞈ k'oˆ baˬ ve, mvuhˇ naw ma lo, mvuhˇ naw ma lo, g'a tuˬ yaˇ, g'a tuˬ yaˇ k'awꞈ baˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ cuˇ yiˍ maˇ yiˍ, awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ yaˇ k'awꞈ chi, liꞈ hpu awˬ lawn maˍ laˇ. Oˇ a miˇ hk'e, oˇ a miˇ hk'e, ngaˬ yaˇ k'awꞈ ve yaˇ k'awꞈ k'oˆ baˬ ve, Ngaˬ tuˬ yaꞈ tuˬ aˬ miˍ hkeh, ngaˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ baˬ ve, G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ g'euˆ pawˆ leh, toꞈ paˍ mehˆ mawˬ tuˬ te. Oˇ aˬ miˍ hkeh, oˇ aˬ miˍ hkeh, ngaˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ baˬ ve, mvuhˇ naw ma lo, mvuhˇ naw ma lo, gaˬ tuˬ yaꞈ, gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw baˬ ve. Ngaˬ hui hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw mvuh lonˉ teˇ geh tuˬ leh k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ nyiˇ a hkawꞈ chi htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ leh, awˬ bon ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ve hk'a shuˍ, nawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon leh nawˬ ve biˇ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ teˇ shiˉ kaꞈ maˍ kanˉ g'a te kuiˬ, a shaꞈ g'a te kuiˬ, a toˉ a yeˬ kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ piˇ laˇ naꞈ laˇ, bon te bon naꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ te ve yoˬ. Ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ la leh, nawˬ ve tanˇ tuˬ k'awꞈ tanˇ piˇ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nyi ma le leh tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ, i jaˇ ve chaw awˬ pon tanˇ taˍ ve tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ kehˬ tcuh laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yehˇ laˇ sheˍ. Hpu tanˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ tiˉ maˇ heˆ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha, awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ pun leh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 24 hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 24, Liꞈ hpu suhˉ liꞈ meh hpfuhˇ 99 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ shonˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ-a veuˬ. Hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ leh hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo 28 nyi shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awˇ ji teˇ taw lo te leh, Saˍkaiˍ teˇ taw te leh, Maˇdeˇleˇ, Neˍpiˍdawˬ te leh, ngaˬ hui Biˇ chawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ve, miˬguiˬ maˇ chi ve htaꞈ hiˆ la ve, miˬguiˬ chi htaꞈ yuˬ hpfuhˇ a laˇ ve, miˬguiˬ chi ve htaꞈ yuˬ jiˉ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ vaˇ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ g'a luˬ g'a shehˆ ve miˬ hiˆ ve awˬ lawn a te leh, G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo kawˆ cheˆ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka kehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le, dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ pawˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ cuˇ htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, ponˬ laˇ piˇ laˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw, 2025 hk'awꞈ March ha pa ve 5 shiˉ 1 shiˉ, 30 nyi ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ k'awꞈ g'a hpehꞈ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui awˬ pon tiˉ k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpu sheˍ k'o sheˉ htawˇ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh g'a ga hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˇ laˬ chehˇ kaꞈ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a shiˍ g'a kaˇ g'a mawˬ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi ma shiˍ awˬ tawˍ hk'a gaˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo hk'a jiˇ laˬ chehˇ ve ngaˬ hui uiˍ yaˇ e yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, g'a k'oˆ yaꞈ g'a yaw yaꞈ g'a te yaꞈ taˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ jiˆ k'ai vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ miˬguiˬ ma chi ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ la chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ သဘာဝဘေးဒဏ် laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ yonˍ ve a shu yawˇ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ htaꞈ ngaˬ hui peu leh g'aˇ va chehˇ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ chehˇ sheˍ awˬ lawn, chi pa taw leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hk'aw suhˍ a shaꞈ teꞈ puiˉ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon awˬ shinˉ na laˇ sheˍ. Maˍ miˬ g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le, aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le naˍ tehꞈ ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ shawˍ nyi tehˆ nyi leh, cuˇ yiˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa taw leh hpehꞈ la ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ te leh kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yoˬ law k'o kaꞈ, chi hk'e le hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la chehˇ peuˬ tehꞈ, shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ law. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, suh ve chaw maˇ jaˇ ve hk'e le, chaw yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti mui kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ hpoˆ leh, hpaˍ shaˍ laiˉ ceuˬ htawˇ kaꞈ, nyi ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hiˉ naˇ naˇ g'aˇ hpeꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ hk'aˇ gu laˇ leh ga laˇ g'a ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ tuˬ ve law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Luˬ chehˇ sheˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ le laˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon hawˉ lo ngaˬ hui 11 pawˆ biˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon chiˇ mvuh ve kaꞈ, ponˬ laˬ ve 27 nyi a te leh, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ 3 nyi awˇ haˉ hk'a dehꞈ, mvuhˇ hpeꞈ a neh ngaˬ hui bon shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ piˇ ve hk'e le, g'a henˇ g'a jawˬ taˍ ve, g'a na taˍ ve, g'a haꞈ yuˬ taˍ ve, g'a chiˇ aꞈ taˍ ve, g'a tanˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a peuˬ g'a vaˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ g'a na g'a leh, co ha geh teˇ geh awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la daꞈ la ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ ha hpaweh chaw lonˉ ve bon shiˉ bon bawehˇ lonˉ chi ve htaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nehˬ siˉ g'uˇ haꞈ caˉ daꞈ ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ haꞈ caˉ daꞈ ve bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ ti teˇ lawˬ peuˬ teˇ lawˬ g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Haꞈ pehnˇ G'uiˬsha hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi leh naˍ paw na leh haˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve geh teˇ geh haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a te chehˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ maˇ haˍ ve G'uiˬsha, maˇ haˍ g'awˇ ve G'uiˬsha, paw sha jaˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, Hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ, hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ htaꞈ nyi leh nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a peuˬ g'a va ve a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve bon pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ ponˬ laˬ ve mvuhˇ yeˬ teˇ yanˇ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ goˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ, chi teˇ hkui mvuhˇ goˇ mvuhˇ hkehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a shawehˇ taˍ ve hk'a shuˍ awˬ hk'aˇ cawˇ caˇ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ la leh, loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le keunˍ ve cawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, chaw mawˇ awˬ pa awˬ e aˬ pfuhˍ a pi, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ haiˬ awˬ haˆ, teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ cehˬ hkuiˉ awˬ hk'aw lo ceh teˇ g'aˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ puiˉ ve, na g'a daꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve geh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ kanˉ haꞈ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, yehˬ kuiˬ yehˬ cawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, caˇ hk'eˆ dawˬ hkehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi hk'aˇ suh g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon chiˇ mvuh k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ bon kanˉ te ve yoˬ. Kanˉ hk'a dehꞈ te g'a piˇ. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te leh awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ g'a caˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te taˍ ve hk'e le peˬ seˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, a shaꞈ hu g'a lawꞈ lawꞈ ve ciˇ hu ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ciˇ vuiˬ hawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve, lehˬ shiˍ g'a g'aꞈ ve htaꞈ taˍ leh teˇ nyi pon teˇ nyi paˍ yaˍ g'a te ve, laꞈ shaˉ maˇ kaˉ g'a te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve te g'a ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ, loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ ve hk'e le, teˇ hpaˍ hpaˍ e lo k'o yaꞈ k'aw tawˆ e leh ca caˇ g'a dawˬ chehˇ ve kaꞈ, cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ gaˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yehˬ k'a hk'aw lo ve teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh g'a loꞈ e ve cawˬ ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn te leh g'a loꞈ e ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e le, awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shu ve nyi ma, a shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh, G'uiˬsha a shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ bon chiˇ mvuh g'a lawꞈ lawꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ kanˉ haꞈ caˉ daꞈ leh shaˍ laꞈ ma ngehˬ liˇ leh, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lo k'o kaꞈ ponˬ la ve shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ te leh, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui na uˉ hk'aˆ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ law sha law maˍ piˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˇ cawˇ uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh hk'a gaˬ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ leh, kanˉ chi teˇ maˬ te hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh nyi g'a nyi dawˇ hk'aˇ g'a ga laˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a dehꞈ te taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shawˉ pawˍ pa maˇ lo te leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ nawˬ uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ chi teˇ hkui chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ hk'a hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ k'u te leh awˬ hawˉ lo hkui g'awˇ naˬ ve, hkui tcuhˉ k'u naˬ ve, awˬ caˆ naˬ ve, pfuhˍ caˆ naˬ ve, leuˉ leh hkui mehˆ shiˍ naˬ ve teˇ hpaˍ te leh, naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ gaˬ la ve maˇ k'oˆ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ taˆ leh g'a juˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˆ g'a lawꞈ lawꞈ ve naˍ naˆ awˬ g'aˇ kuiˬ shehˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la tuˬ awˬ pon leh, gu kuiˬ gu caˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu leh hkehˇ la na la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ goˇ yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceꞈ mui teˇ hpaˍ peh jaˇ ve, gawˬ jaˇ ve, chiˆ jaˇ ve awˬ lawn te leh tcuhˍ yehˇ naˬ ve, hk'awꞈ hk'aw naˬ ve teˇ hpaˍ, nyuˇ g'uiˬ shawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, g'oˇ peˬ naˬ ve, g'oˇ peˬ lo ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ awˬ to awˬ g'aˇ nuˇ la ve pa taw leh awˬ shiˍ ceˬ g'a tcuhˉ ve caˬ caˬ, shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo seˇ hkanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ gaˬ chehˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ htaiꞈ k'awꞈ lawˆ laˇ ve hk'e le, Naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, hkehˉ la na-e la ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon na laˇ sheˍ. A puˍ a pi teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ mawˇ peuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ hk'aw lo chehˇ leh g'aˇ jehˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo liꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ gaˬ chehˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ-oˆ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo bon chiˇ mvuh tuˬ ve, bon lawˬ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ meh hteꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, saˍ laꞈ ma dawˬ cuˇ tiꞈ chaˇ ve yaˇ miˇ, saˍ laꞈ ma dawˬ pehˬ siˍ, saˍ laꞈ ma diˍ diˍ yawˇ a shaꞈ 52 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ jaˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo tanˇ puiˉ loˍ puiˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve naˆ tsuhˇ gu ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh hk'a dehꞈ kanˉ htaꞈ te g'a lawˬ lawꞈ ve, ha lehˬ pyawˬ sha ve, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve 53 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, saˍ laꞈ ma pehˬ siˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che leh, ha lehˬ ve paw nyi paw haˉ geh teˇ geh hpanˍ poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ nawꞈ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, bawˬ hk'oˆ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˇ saiˉ cawˬ htawˇ leh saˍ laꞈ ma diˉ seˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ taˍ ve yaˇ miˇ naˉ sehˍ hpawnˬ hk'aˇ a shaꞈ 15 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ naˉ sehˍ hpawnˬ hk'aˇ 15 hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ piˇ ve, saˍ laꞈ ma maˍ piˇ shawˉ piˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hawˉ lo g'a uiˍ la chehˇ ve hk'e le, g'a henˇ g'a jawˬ chehˇ ve Kaˇlaˇ hpu liꞈ henˇ ve, Hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve, Maˇ liꞈ henˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, shiˍ la puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ naˉ sehˍ hpawnˬ hk'aˇ geh teˇ geh chehˇ leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ la-oˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ shaˉ tiꞈ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu g'aˇ va leh 16 hk'awꞈ ve paw nyi paw haˉ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ miˇ naˇ naˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ piˇ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˇ yaˇ cawˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui aˬ htuˉ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve awˬ hk'eun, awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A soˉ kehˬ saˍ tehꞈ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve htaꞈ awˬ lawn te leh yawˇ naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ uˇ yaˇ cawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Naˆ tsuhˇ g'a gu g'a lawˬ lawꞈ ve tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, g'a gu ve g'a keu ve naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la ve hk'e le awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh naˬ ve gawˬ ve chi ve g'a gu chehˇ htaˇ, loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ taˍ leh nyi ma awˬ g'aˇ co ha ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh htaiˍ piˇ lawˇ piˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve yaˇ paˍ uˇ yaˇ cawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha ve bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'e le, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ g'a g'aw teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ cawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi g'a taˍ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ leh, oˬ la ve teˇ shiˉ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, laˬ tuˬ ve ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon na laˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hk'a chiˇ mvuh hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ 275, k'a meh naˍ baˬ 275. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ. Jawˇmawˇ Awˬ pa ngaˬ htaꞈ toꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ shaˍ ma shaˍ ma na shiˉ bon geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na yuˬ veuˬ. G'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ 9, ka naˉ 24, 23, 24 awˬ lawn te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hpehꞈ ve hk'e awˬ nu ve chaw htawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, nawˬ hpehꞈ ve hk'e awˬ nu ve chaw htawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, ponˬ laˬ ve 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Saˍ kanˇ te leh awˬ hk'e, Mandalay te chi ve leh, ပြင်ဦးလွင် te leh awˬ hk'e နေပြည်တော် te leh, hehnˇ jaˇ ve le. 7.7 Richter scale k'oˆ ve hehnˇ jaˇ ve, hkawꞈ ceh tiˉ kaꞈ hehnˇ jaˇ ve, suhˍ k'awꞈ k'oˆ ve, suhˍ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ yuˬ hpfuhˆ a laˇ ve ma mvuhˇmiˬ lo ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ hk'a co-e luˬ jaˇ-oˬ ve law. Hpehꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ shiˍ ve lehˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ a cawˬ taˍ. Ngaˬ hui teˇ k'o teˇ nyi, ngaˬ hui meuˇ hpiꞈ a nehˬ bon pawehˇ awˬ hk'aw lo, bon shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve pa taw leh laiˉ maˇ g'a. MPT maˇ g'a ve hk'e laiˉ maˇ g'a ve pa taw leh maˇ shiˍ. Leuˉ leh sha g'uˇ tcuhˆ ve awˬ yanˇ faˍ la hk'aw lo bon lawˬ taˉ peuˬ leh, awˬ baˬ tawˆ e leh a shu yawˇ jehˇ kuiˬ jehˇ ve chaw cawˬ ve hk'e le, saiˍ hkaˇ teˇ hpaˍ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ ve, tawˇ yaw daꞈ ve deuˇ, hk'aˬ teˇ kuiˬ miˬ hiˉ aˉ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ. Ca kuiˬ ve teˇ te chehˇ leh le. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ meuˇ hpiꞈ a lo gaˬ leh phone loꞈ la law teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi miˬ hiˉ jaˇ ve maˇ shiˍ laˇ, saˍ laꞈ ma a shiˍ taˇ k'oˆ ma ca teˇ te chehˇ leh le, tawˇ teˇ yaw daꞈ chehˇ leh, miˬ hiˉ jaˇ mehˍ yaꞈ nyi, 7.7 hk'a gaˬ gaˬ ve k'oˆ ve le, hehnˇ jaˇ mehˍ k'oˆ laˇ leh, po htawˇ oˉ k'oˍ lonˉ kaꞈ chi hk'e, aˉ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ leh naˍ k'oˆ, nyi ma chi teˇ pawˆ teˇ awˬ to awˬ meuˇ hpiꞈ a chehˇ kaꞈ, aˉ hk'aw nyi ma chi aˉ hk'aw gaˬ ve k'oˆ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-oˬ naˍ, hehnˇ jaˇ k'oˆ ve la pa taw leh le, hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn chi teˇ g'aˇ le le nyi ma shawˍ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ suh sheˍ k'oˆ ma. Teꞈ chehˇ ve a miˬ a chehˇ htaˇ, hkawˇ yehˬ k'a hk'e le a miˬ hk'e le toꞈ chehˇ ve, haw haw chiˇ chiˇ hpehꞈ chehˇ ve, leuˉ leh ngaˬ hui Saˍ kanˇ teˇ taw awˬ hk'aw lo, Saˍ kanˇ Mandalay teˇ taw awˬ hk'aw lo k'o hehnˇ jaˇ mehˍ le. Leh နေပြည်တော် teˇ taw awˬ hk'aw lo k'o ngaˬ hui kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ teuꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇ shawˉ ha lehˬ a k'a te leh a shu yehˬ laiˉ hkaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo te aˉ taˇ leh, shaˉ naˉ lo k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo yehˬ teˇ hpaˍ paˆ hpoˆ a laˇ ve pa taw leh, le suh paˍ k'o aˉ hk'aw chehˇ paˍ teˇ hpaˍ suh hpoˆ peuˬ ve k'o hehnˇ jaˇ ceˇ le. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hpehꞈ ve hk'e le shu kaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o shu hpehꞈ ve a meh ngaˬ hui meh iˉ iˉ siˆ siˆ te leh le, ha lehˬ a k'a te leh bon chiˇ mvuh chehˇ ve chaw hk'e, teˇ law k'oˆ k'o maˇ cawˇ, teˇ law k'oˆ k'o cawˇ ve yoˬ laˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ hui hpehꞈ chehˇ ve geh teˇ geh dawˇ haˍ ve chaw geh teˇ geh dawˇ haˍ ve, hawˍ ve chaw geh teˇ geh ngaˬ hui g'a ga hawˍ cawˇ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te piˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le, te puiˉ te g'a ve a shu chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui aꞈ ponˬ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw leh k'oˆ leh bon chiˇ mvuh ve hk'e le, shu hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ-e g'a ga hkanˍ caˇ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hkanˍ caˇ chehˇ ve mehˍ le, maˇ leuˉ mehˍ. Hk'e k'o awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tiˇbehˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e htaꞈ meh k'o, Saˍduˉ Saˍdaˍseˍ meh ve ceˇ. Saˍduˉ Saˍdaˍseˍ chaw chi teˇ g'aˇ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ lo k'ai leh yawˇ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ca liˇ laˬ toˇ ve tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui haˉ kuiˬ deh kuiˬ te leh awˬ hk'e hk'aw aꞈ taˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ teˇ caˆ ma chi awˬ hk'e a ngeu k'a ve, vaˇ shiˍ k'a ve, a ngeu awˬ hpoˆ awˬ diˬ lonˉ te leh neˇ hkehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a naˆ k'ai ve ceˇ. Yawˇ nehˬ teˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ chi shiˍ daꞈ leh nawˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lo taˆ leh k'awꞈ yaꞈ la htaˇ, yawˇ hui ve liꞈ mvuhˇ suhˍ lo laꞈ sha paˇ chi hk'e awˬ jaˇ hpawˇ meh chaw teˇ g'aˇ meh hk'aˇ leh zaˬ la ceˇ, a ngeu diˬ awˬ hk'oˆ lo zaˬ la ceˇ. A ciˉ gaˬ laˇ neˬ awˬ chawˇ ve paˍ-oˬ, a ciˉ gaˬ laˇ neˬ, kaˆ jaˇ k'oˆ ma seˇ laˇ yoˬ. Lawˬ hkawˉ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ nehˬ chi g'a kaˇ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Saˍdaˍseˍ chi yawˇ awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ceˇ, Hpaˇ-oˬ, oˇ nyi ngaˬ huiˉ nehˬ teˇ k'o kaˆ jaˇ kaꞈ keu dawˇ laꞈ dawˇ hk'a dehꞈ keu leh, aˉ poꞈ lehˬ hk'a dehꞈ veuꞈ a leh, oˇ tcuhˍ hk'a dehꞈ hk'awˇ ve pa taw leh kaˆ jaˇ kaꞈ hkanˍ g'aˇ-oˬ. Oˇ nyi a ngeu diˬ hk'oˆ lo hk'anˇ chehˇ ve chaw chi hpaˇ mvuhˬ suh la k'oˆ ma, Ha laˬ haˉ lawˬ taˇ dawˇ nyi chehˇ, nawˬ teˇ paˉ sheh ngaˬ teˇ paˉ sheh leh chaw chi hpaˇ neˇ haˉ kuiˬ haˉ aˉ po k'o lo shiˍ k'ai leh a miˍ lehˬ piˇ k'o teꞈ la hehˉ-oˬ k'oˆ piˇ ceˇ Saˍtanˍ sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ chi hk'e, ngaˬ maˇ te, ngaˬ maˇ te. Ngaˬ hui ceh tiˉ kaˆ leh suh la ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve a shaꞈ k'awꞈ htaiˍ tuˬ le. Nawˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ te, ngaˬ teˇ k'awꞈ nawˬ a baˬ leh ngaˬ k'oꞈ e chehˇ a laˇ k'oˆ leh yawˇ awˬ chawˇ chi Saˍtanˍ sheˍ leh chaw naˬ baˬ leh tawˆ e ve ceˇ. Saˍtanˍ sheˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yawˇ awˬ chawˇ yawˇ a maˇ gaˬ laˇ kehˬ a piˇ. Yaꞈ sheh htaˇ oˇ a ngeu diˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh hk'anˇ chehˇ ve, kaˆ kuˇ jaˇ-oˬ ve chaw naˬ oˇ ve a yawˇ g'aw behˇ taˇ chehˇ laꞈ k'aˉ hk'oˆ te leh awˬ hk'e yawˇ yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ juˇ leh g'uiˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ k'awꞈ la ve ceˇ. Yawˇ haˉ kuiˬ deh kuiˬ haˉ po k'o lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ taˇ ve pa taw leh yaꞈ k'aw juˇ pa taw yawˇ huˉ nehˬ nyiˇ g'aˇ dawꞈ daꞈ ve pa taw awˬ suhˍ teˇ g'aˇ haw la ve. Aˉ hk'aw gaˬ leh haˉ kuiˬ deh kuiˬ leh a miˍ k'awꞈ ceh leh chaw naˬ oˇ ve a miˍ lehˬ piˇ ve a g'uiˬ haw k'awꞈ te taw piˇ leh teꞈ la ve ceˇ. Ngaˬ piˇ laˇ ve a shaꞈ chi nawˬ ceh tiˉ cawˬ lawˬ tehꞈ yawˇ awˬ bon chaw yawˇ awˬ bon hkawˇ yaw piˇ ve. Yawˇ nyiˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ leh a miˍ kaꞈ lehˬ leh g'uiˬ haw dawˬ leh hk'e te chehˇ chehˇ leh mvuhˇ hk'oꞈ e ve law. Teˇ haˉ ma kaꞈ law kaꞈ teˇ naˬ htaˇ k'oꞈ e chehˇ a laˇ ve awˬ chawˇ chi maˇ k'awꞈ la mawˬ chi k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e ve le chi hpaˇ meh ngaˬ yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ ga laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi kuiˬ htaꞈ maˇ gaˬ la sheˍ ve leh hk'aˬ hk'e te le k'oˆ leh, laˬ laˬ mvuhˇ htiˇ la law ngaˬ nyiˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ htaꞈ ca k'awꞈ nyi-a tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ nyiˇ g'aˇ tawˆ e leh ca k'awꞈ hpfuhˆ e ve ceˇ. Bon chaw yawˇ awˬ chawˇ meh yawˇ hui haˉ kuiˬ deh kuiˬ htaꞈ ca ve yaꞈ k'aw hpiˇ e leh awˬ hk'e, a ngeu hpoˆ diˬ lonˉ awˬ kaˬ leh lo awˬ kuˉ e te leh awˬ kuˉ jaˇ leh kaˆ jaˇ leh suh tehꞈ law ceˇ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, le, chaw nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw k'ai ve teˇ awˬ shuˍ daꞈ teˇ geh yoˬ. Awˬ chawˇ te daꞈ ve teˇ geh yoˬ. Hpehꞈ puiˉ a caˉ daꞈ leh g'a hpuˇ g'a mawˬ ve mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve suh la paˇ neˇ ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu hpyaˇ piˇ a laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh g'a ga piˇ tuˬ le k'oˆ ve chaw nyiˇ g'aˇ chi nyi ma chi peu daꞈ k'ai ve kawehˇ pyaˇ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. Tuꞈ ve hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ zuhꞈ keu a laˇ ve hk'anˇ chehˇ ve lawˬ hkawˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nyiˇ g'aˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpaˇ Saˍtanˍ sheˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ nyi ma yehˬ miˉ hpaw leh ga piˇ ve, ha k'aˉ piˇ ve, a shaꞈ htaꞈ htaiˍ piˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ ponˬ leh teꞈ ve naˉ, yawˇ kaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve naˉ Saˍtanˍ sheˍ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ chawˇ chi yawˇ a maˇ shawˍ maˇ caˆ kaꞈ k'oˆ a laˇ leh awˬ hk'e, chaw naˬ kaꞈ jaw k'ai ve k'ai leh yawˇ a loˍ yawˇ te k'ai ve chaw, g'a ga piˇ htaˇ htaˇ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oꞈ e ve pa taw leh yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a shuˍ e ve. Yaꞈ sheh htaˇ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve kaꞈ chi ve yoˬ. Le, awˬ lawn chi a yoˬ. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve a shaꞈ ponˬ piˇ gaˇ ve ceˇ. Saˍtanˍ sheˍ ve awˬ chawˇ aꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ, a shu yawˇ ve a shaꞈ ကိုယ့်ရဲ့အသက် လွတ်မြောက်ဖို့အရေး k'oˆ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ cuˇ caˇ ve chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'e nyi ma htaꞈ cawˬ le k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ ci, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ nyi ceˇ. Tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ a laˇ ve chaw mawˬ k'aw maˇ shiˍ paweh te leh jaw k'ai ve k'ai puiˉ a ceˇ. Oˇ hk'e le ve chaw cawˬ yawˇ ve a shaꞈ g'a sho tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehˇ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn peu teˇ g'aˇ. A sheh htaˇ ve kaˇ a loˍ a poˍ kaꞈ shuˍ la ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi a ma le. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ leuˉ baˬ taˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ ve, dawˇ nawˇ piˇ ve, cawˬ to piˇ a gaˇ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ. Chaw nyiˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ meh le. Oˇ ve hk'e le ve chi chaw chi awˬ hk'e yawˇ ve a shaꞈ cawˬ ponˬ k'ai ve k'oˆ ve, Saˍtanˍ sheˍ ve a shaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ chawˇ chawˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve chaw hk'e, a shu ve a shaꞈ tiˉ ponˬ tuˬ te chehˇ ve chaw laˇ. Ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ caˇ ve, ngaˬ shiˍ ngaˬ puiˉ g'a ve, ngaˬ ceh yehˇ ve, ngaˬ ve miˇ yaˇ awˬ pon, ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pon, ngaˬ ve teˇ caꞈ naˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chaw k'o, le, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ naˇ, sho tuˬ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ k'oˆ gaˇ naˉ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh, a sheh htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Saˍduˆ Saˍtanˍ sheˍ hk'e le ve chaw yoˬ law k'o hk'e, ha k'aˉ jaˇ, ga piˇ gaˇ jaˇ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te piˇ a k'oˆ ve chaw hk'e, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ ponˬ leh oˇ ve teˇ g'aˇ ve a shaꞈ kaꞈ k'awꞈ htaiˍ ponˬ chi leh hk'e, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon shiˉ maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi chaw yaˇ chaw chaw shuˍ daꞈ kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ ha maˇ shuˍ daꞈ law k'oˆ ve chi g'a shiˍ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ hehˉ le. Le, hk'aˬ hk'e a loˍ cawˬ sheˍ le. Ponˬ laˬ ve 28 nyi shiˉ peuˬ 5 nyi htaˇ hpehꞈ taˍ ve, hpehꞈ puiˉ a caˉ daꞈ leh awˬ lawn nyiˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˬ. Oˇ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e hpehꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ yaw laˇ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yuˬ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o awˬ hk'e, maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˉ ve ceˇ k'oˆ k'o, a ciˉ ciˉ ceh bvuhˇ na bvuhˇ na te aˉ k'o, yawˇ hk'e yawˇ k'ai ve, pawˬ aˉ k'o k'awꞈ k'awꞈ la ve hk'a cawˇ cawˇ ceh yoˬ. Chi hk'e ve ceh g'a haꞈ yuˬ-a ve, 25 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve chi teˇ pawˆ cawˬ leuˉ heh jaˇ ve g'a k'oˆ tuˬ naˉ, miˬguiˬ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo le. Oˇ hk'e le hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e teˇ ngaˇ shaˍ yuˬ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma hiˆ kuiˬ cawˬ kuiˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ le. Naˍ baꞈ teˇ maˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'a shiˍ ve, g'a kaˇ ve, sha taˇ g'a g'aw ve, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve chaw chi teˇ k'o maˇ cawˬ. Nyi ma maˇ sha, nyi ma maˇ ha lehˬ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh aˬ htoꞈ te leh hpehꞈ la tcuh laˇ ve le G'uiˬsha-oˬ k'oˆ leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Haˍbaˍkuˆ hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui na nyi hkawˇ yaw chehˇ ve maˇ heˆ le. Htaꞈ te chi hk'e te hpehꞈ tcuh laˇ ve le heh jaˇ ve awˬ ceuˬ. Yaꞈ nyi shu awˬ nu ve venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ meuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui htaꞈ teˇ g'aˇ shaˍ piˇ laˇ chehˇ le k'oˆ leh, naˍ baꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ponˬ laˬ ve mehˉ teˇ mehˍ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˇ teˇ maˬ chi awˬ hk'e htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chi tehꞈ tanˇ naˉ le awˬ yanˇ shaˍ teˇ shaˍ maw la chehˇ awˬ lawn, tehꞈ tanˇ a ca shawˍ k'o, a shaꞈ kaꞈ uiˍ jaˇ awˬ lawn, miˬguiˬ chi hehnˇ jaˇ awˬ lawn k'oˆ gaˇ naˉ, miˬguiˬ ma chi ve mawˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu awˬ naˆ taˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ haꞈ shaˉ k'ai g'a tuˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chi htaꞈ te luˬ chehˇ ve, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha te ve miˬguiˬ chi htaꞈ cuˇ leh awˬ bon piˇ chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o maˇ hkanˍ caˇ g'a. Chi pa taw leh miˬguiˬ chi ve awˬ meuˇ awˬ meuˇ lehˬ, yawˇ ve tehꞈ tanˇ teˇ hpaˍ peuˬ la hpawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ yeˬ la awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve naˉ, မတည်မြဲသောအရာများ သင်္ခါရသဘောတရား k'o maˇ yeˬ ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi luˬ chehˇ awˬ lawn, a laˬ, miˬ hiˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, a laˬ, iˉ kaˆ uiˍ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo teˇ hpehꞈ taˆ la ve, a laˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'awꞈ hk'e mvuhˇ haw uiˍ buiˬ baˆ teˇ g'aˇ taˆ la ve kaꞈ choˬ kaˬ lo ceh teˇ hpehꞈ tawˆ la ve chi, maˇ yeˬ-oˬ ve awˬ nyi haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ-oˬ mehˍ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hkui neˇ ceh tiˉ yoˬ. Hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a te tuˬ le, 70 k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ 70, chehˇ sha pawˆ k'o 80 k'oˆ ve, 80 te leh yaꞈ nyi k'o 90 te 100 hpaˆ hk'a gaˬ co zuhˬ miˇ zuhˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve teˇ k'o g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve, chehˇ sha peuˬ ve pa taw, awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hkui neˇ ceh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ, hk'aˬ htaˇ G'uiˬsha kuˬ k'awꞈ k'ai tuˬ le. Hpehꞈ la ve awˬ lawn laiˉ law teˇ hpaˍ, သဘာဝဘေးဒဏ် laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha iˉ kaˆ laweh chehˇ ve hk'e le, iˉ kaˆ k'ai chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, k'ai chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ leh ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai tuˬ ve le k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ le. Saˍtanˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi hpa shiˉ k'oˍ coˇ yehˬ le, မဆုံးရင်ကျောင်းတိုက် မန္တလေး lo hk'a deꞈ awˬ hawˉ lo chehˇ leh liꞈ na chehˇ ve, liꞈ hpeꞈ chehˇ ve, miˬ hiˉ a laiˉ pa taw leh hpaw poˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpaw poˍ ve, hpaw maˇ hpaw poˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o nyiˉ teꞈ pehˍ teꞈ ve naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui kaˇ laˇ teˇ hpaˍ la k'o baˬ liꞈ coˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ shiˉ kaꞈ caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve laˇ, g'aˬ dawˇ kaꞈ laˇ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo bon taˍ shiˉ taˍ chehˇ ve awˬ yanˇ, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ miˬ hk'e taw taw hiˆ chehˇ ve teˇ g'aˇ hpaˇ hk'e awˬ ha k'awꞈ htawꞈ a sheˍ ve le, te lo yehˇ leh taˍ pehˇ yehˇ chehˇ bon awˬ ha htawꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ na, huˉ a leh meuˇ paˍ k'o meuˇ leh oˉ k'oˍ peu leh hk'e te leh g'aˇ hteꞈ hiˆ chehˇ hk'e te chehˇ ve le. Mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ ha 50 g'aˇ ceˬ yehˬ lonˉ awˬ hawˉ lo baˬ liꞈ coˇ yehˬ hawˉ lo shaw suh peuˬ leh teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi 29 nyi suh k'o 29 nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a peuˬ g'a tuˬ ve ceˇ. Leh yawˇ g'aˬ dawˇ kaꞈ laˇ pehˍ pa taw, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ ဗုဒ္ဓဘာသာ lo k'o kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ liꞈ yawˇ ve စာသင်ကျောင်းတိုက် awˬ hk'aw lo liꞈ hpeꞈ chehˇ ve, a laˬ, hk'e k'o hk'e baˬ liꞈ coˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaˇ laˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ ca chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Htaiˇ miˬ Htaiˇ le bon pawehˇ lonˉ g'a hteꞈ te chehˇ ve heuˆ jaˇ mehˍ le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve heuˆ jaˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ chaw paˉ hpawˇ lo ngaˬ hui mvuhˇ hpeꞈ a nehˬ awˬ hk'aw lo faˍ laˍ lonˉ maˇ caˇ maˇ hkui ve awˬ hawˉ lo bon chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hiˆ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ le ngaˬ hui aꞈ. Yaꞈ nyi shu ve hpaˍ shaˍ chi hk'e te luˬ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ g'a hkanˍ caˇ laˇ maˇ heˆ, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ htaˇ G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ leh, awˬ nu ve hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ k'o te luˬ te sheˆ piˇ leh bon yaˇ shiˉ a Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o teꞈ chehˇ ve k'o teˇ k'o maˇ heˆ taˍ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi teˇ shiˉ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn te leh, ngaˬ hui maˇ miˬ yaꞈ g'awˬ te leh hk'e, hpehꞈ teˇ k'o g'a hpehꞈ kaꞈ, luˬ ve shuˆ ve paˆ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ leh shaˍ tiꞈ taˍ tcuh gaˇ ve teˇ maˬ nyi ma taˇ uiˍ mehˍ le. Maˍ naˆ maˍ ciˇ nehˆ k'o, nyi ma taˇ uiˍ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve 2019, Covid-19 ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh hpoˆ ve k'o, to nuˇ to chaˇ suh hpoˆ a hk'e ve laˇ. Chaw suh hpoˆ jaˇ. Oˇ ve hehnˇ jaˇ ve naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ aˉ taˇ awˬ vaˬ ponˬ k'ai a. Chaw kaˬ lo te ve chaw teˇ g'aˇ leh Covid-19 g'a hpuˇ aˉ taˇ teˇ deˇ yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, baˬ kaˇ lo te leh, Singapore lo k'oꞈ e ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e a ma teˇ k'o caꞈ poˬ oˇ ve paˆ ce ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw chi ma ma maˇ jiˇ a ve yoˬ. Suh peu e ve, poˆ baˬ pa taw suh ve, hui shaˍ hpawˇ k'ai chehˇ ve, hui shaˍ hpawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo tuˬ loꞈ e pa taw leh suh ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh, le, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui special taˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ tawˍ kaˇ hk'awꞈ hawˉ yaꞈ e ve, suh ve, chaw suh maˇ jaˇ ve awˬ hk'awꞈ chi, chi teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ hpehꞈ ve leuˉ heh jaˇ law vaˬ. Leh awˬ na te leh naˆ shiˍ teˇ hpaˍ, a miˬ shiˍ teˇ hpaˍ chiˇ teꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ, drone teˇ hpaˍ hpehˇ peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ a ve bon chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ, bon te chehˇ ve hk'a peuˬ kaꞈ, suh paˍ k'o suh law. Le, aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ uiˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh g'a hpuˇ aˉ taˇ ve yoˬ. Hehnˇ jaˇ ve aˉ nyi suhˉ nyi hpehꞈ ve suhˍ daˇ daˇ maˇ suhˍ ve, miˬ hiˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ aˉ taˇ ve yoˬ. Hpuˇ aˉ taˇ ve ponˬ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ hpuˇ jaw ve le maˇ heˆ. G'a hpehꞈ aˉ taˇ ve g'a ga kaꞈ caˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ve a, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ law, G'uiˬsha nawˬ meh ngaˬ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ law le k'oˆ leh nyi ma taˇ uiˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ nyi a shaꞈ caˉ laˇ ve teˇ nyi awˬ pon aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ k'o bon chiˇ mvuh le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn te leh, yaꞈ nyi yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve, ပြန်မပြော နားမထောင် le k'oˆ piˇ a k'o maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve te gaˇ ve te k'ai chehˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ maˉ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ haiˬ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le, G'uiˬsha hkawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve le. Awˬ lawn pa teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ G'uiˬsha chi teˇ pawˆ hehnˇ jaˇ ve aꞈ ponˬ laˇ ve pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha hkawˇ nawˇ leh te yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ hpfuhˇ tuˬ awˬ pon le, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ leuˉ heh ve hk'aˬ maw g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ leh naˍ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ leh, a ceˬ ceˬ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ naˍ, chaw teˇ g'aˇ maˇ shiˍ kaꞈ, chi teˇ pawˆ g'a ponˬ aˉ ve pa taw leh awˬ bon awˬ hkawˇ G'uiˬsha htaꞈ yaw ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ htaꞈ maˇ te taˍ ve, g'a jaw g'a ve k'ai taˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve geh teˇ geh, shaˍ tiꞈ k'awꞈ taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ k'awꞈ yuˬ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Le chi pa taw leh aˉ nyi suhˉ nyi hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn aꞈ te leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ aꞈ teꞈ tcuh laˇ sheˍ, ngaˬ aꞈ teꞈ tcuh laˇ sheˍ, yawˇ aꞈ teꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teꞈ tcuh laˇ ve awˬ nyi chi a shu aꞈ pa taw le, G'uiˬsha pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon awˬ hkawˇ yaw tcuh gaˇ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a le. Le, shu hpaˍ shaˍ g'a luˬ g'a sheˆ ve, g'a tuˬ g'a hkanˍ ve, le yaꞈ nyi hk'a gaˬ le, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ maˇ g'a, gaˆ baˬ maˇ g'a, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o miˬguiˬ awˬ hawˉ te leh gaˆ tawˆ chehˇ, awˬ suhˍ kuˇ gaˆ tawˆ ve hk'e le awˬ to teꞈ gaˆ tawˆ ve, hkui sheh laꞈ sheh cheˇ ve teˇ g'aˇ hteꞈ ca hpfuhˆ chehˇ ve, a shu yawˇ yehˬ paˆ ve ceh kaꞈ maˇ te g'a k'o, hehnˇ jaˇ ve yehˬ lonˉ awˇ ngaˇ htaiˍ ve paˆ hpfuhˆ a ve chi hk'aˬ hk'e te leh ca gu g'a sheˍ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te piˇ g'a le ce. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh maˇ caˉ daꞈ ve laˇ tehꞈ chi hk'e na nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'o, shu hpehꞈ ve awˬ uiˍ jaˇ ve naˉ, ci ma dawˬ hpiˇ yaꞈ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ca hpehꞈ ve awˬ chi hiˉ ve aꞈ, awˬ lawn teh leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˇ puiˉ ve ce k'o, hpehꞈ bon tcuh a, htoˉ teuꞈ suh laˇ yoˬ k'oˆ ve ce mawꞈ k'aw hk'aw lo le. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve g'aˇ hpuˇ ve aˬ siˍ maˇ tiˍ ve chi teˇ ceuˬ ceuˬ ceh loˍ a mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh chaw yaˇ chi hpehꞈ bawˬ jaˇ ve aꞈ tiˉ ca chehˇ ve naˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le maˇ heˆ. Hk'a shuˍ shuˍ gaˬ caˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te leh, ngaˬ hui nehˬ siˉ viˉ, nehˬ siˉ viˉ te leh awˬ hpawehˇ chaw teˇ caˉ te leh ngaˬ hui maˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ caˉ, Hkriꞈ yaˇ shu htaꞈ ga ve kanˉ teˇ caˉ te leh, yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ hpawˇ hpehꞈ ve chaw, hpehꞈ maˇ jaˇ ve aˬ saˆ awˬ g'uˇ teˇ hpaˍ nyi k'o, bon yehˬ hpehꞈ ve teˇ kaˬ teˇ g'a mawˬ ve le. Moˬ koꞈ, moˬ koꞈ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ paˆ ve teˇ kaˬ g'a mawˬ ve le. Bon yehˬ hk'awꞈ nawˉ paˆ lo a ciˉ cehˇ awˬ baˆ liꞈ teˇ hpaˍ tawˆ e ve ceh teˇ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve haꞈ shaˉ la chi awˬ lawn. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ la tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve ceh tiˉ te g'a ve. Ngaˬ hui awˬ to k'ai leh ga piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ hui chehˇ leh G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ la-oˬ mehˍ. Yawˇ hui kaꞈ ha k'aˉ piˇ mehˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve. Ngaˬ hui ve bon lawˬ kawˉ chi G'uiˬsha maˇ kaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve raˍzaˍvaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e le ve chi G'uiˬsha ve nyi ma shawˍ hk'aw loꞈ e chehˇ ve law k'oˆ ma le. Awˬ lawn k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te ve awˇ ha hk'awꞈ hpaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve law le, hpehꞈ bawˬ ve law. G'uiˬsha kuˬ hk'anˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh kuˬ ve, Moˉseˍ awˬ hoˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ hkui piˇ ve, diˇ piˇ ve a laˇ. A shu kaˇ leh k'o G'uiˬsha kaˇ ve ceˇ. Yawˇ hui diˇ ve chi Moˉseˍ htaꞈ diˇ kaꞈ oˇ G'uiˬsha ve nyi ma shawˍ hk'aw lo loꞈ e ve ceˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a laˇ. Chi pa taw leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'a hpuˇ ve, hkeuꞈ ve, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve, hk'anˇ ve, nyi ma zuhˆ ve, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ taˍ leh, suh gaˇ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve hk'anˇ ve awˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ chehˇ-oˆ le. Kaˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha chi chaw yaˇ nyi mawˬ ve hk'e le yawˇ kaꞈ nyi mawˬ laˇ leh bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ kaˇ laˇ ve hk'e, hk'a shuˍ-eˬ hkanˍ caˇ laˇ leh, awˬ hoˉ te k'ai chehˇ ve Moˉseˍ teˇ caˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ a seˍ piˍ tuˬ awˬ pon yawˇ te piˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve hpehꞈ puiˉ hpehꞈ law kaˇ puiˉ kaˇ law hk'e le ve, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ maiˇ teˇ maˬ hk'e le hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te piˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, teˇ kaˬ le le lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, ga laˇ g'a ve G'uiˬsha lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh cawˬ ve pa taw, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh chi taˍ leh, tuꞈ chehˇ kaˬ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve, dawˇ haˍ gaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ te g'a ve teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ a ma leh k'o bon lawˬ piˇ g'a ve, oˇ ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve naˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Lehˬ hk'anˇ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ ceˇ. Nyi ma shawˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ aˬ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn te leh G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca ve teˇ g'uiˬ, htaꞈ ha te leh chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui naꞈ uˉ taˇ te ceˇ. Nyi ma teˇ maˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi htoꞈ ma k'oˆ puiˉ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ taˇ taˇ yaꞈ te chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, caꞈ hk'a kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve, k'awꞈ nyi a nyi k'o aˉ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ ve, chaw yaˇ cawˬ a ciˉ k'o awˬ leuˉ te puiˉ jaˇ ve, kawˇ laˇ ha laˇ te ve hpehꞈ ve naˉ leh, naˍ manˇ hpfuhˇ hk'aˆ tuˬ ceˇ mehˍ. Taˇ chi le lo te leh naˍ manˇ kanˇ maˇ laˬ-oˬ ceˇ k'oˆ k'o leh naˍ manˇ shehˍ hk'aˇ peu-eˬ hpawˇ lo g'uˇ suhˍ hpawˇ leh naˍ manˇ a yiˉ vuiˬ ve, caꞈ hk'a hk'aˆ tuˬ ceˇ mehˍ k'oˆ k'o, Sunday teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caꞈ hk'a hawˉ kuiˬ lo k'ai leh awˬ htuˉ awˬ htuˉ vuiˬ leh haꞈ shaˆ ve maˇ heˆ laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ tuˬ ceˇ mehˍ, awˬ shaˍ chu k'ai ve aˉ lehˬ aˉ hpeꞈ aˉ lehˬ hk'e ve vuiˬ leh haꞈ shaˆ ve, awˬ gu gu aˬ chaw teˇ hpaˍ vuiˬ haꞈ shaˆ ve, a shu le k'oˆ k'o chaw yaˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve a shaꞈ awˬ pon kaꞈ k'awehꞈ ve k'oˆ gaˇ naˉ, tuꞈ la hkanˍ la meuꞈ jehˇ kaˇ jehˇ laˇ ve hpehꞈ bawˬ ve chi aˬ maˇ hpuˇ gaˇ ve pa taw leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh G'uiˬsha hk'anˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ tiꞈ piˇ gaˇ ve lehˬ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ hpui lonˉ hk'oˆ lo g'awˇ caˇ teˇ hkeh keu ve te ve, hu ve teˇ hkeh, hawˉ a ve teˇ hkeh, aˉ hpeꞈ naˍ hpeꞈ teˇ hkeh, maˇ heˆ kaꞈ aˉ hpeꞈ te ceh g'a caˇ kaꞈ nawˬ awˬ maˇ mehˍ mehˍ g'a caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ maˇ g'a caˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ mehˍ. Taˇ leuˇ piˇ, dawˇ nawˇ piˇ-aˬ. Nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve caˇ hkehˇ tawˍ hkehˇ hpui lonˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ nyi ma teˇ peu-eˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e le, bon kaꞈ lawˬ piˇ-a k'o lehˬ, yaꞈ nyi ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve dawˇ nawˇ piˇ-a ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve, pyawˬ sha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui gawˬ lehˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve chaw, ngaˬ dawˇ ve naˉ lehˬ, chi teˇ shiˉ lehˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ taˍ-e. Aˉ nyi shiˉ ngaˇ nyi hpehꞈ ve aꞈ te leh awˬ hk'e kawˆ ve teuˬ ve aꞈ te leh, aˬ mvuhˇ teˇ hkui baˬ liꞈ cuˇ yehˬ kaꞈ paˇ leh awˬ hk'e hpaˍ shiˉ k'oˍ cuˇ yehˬ kaꞈ paˇ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ kaꞈ paˇ la naˍ k'oˆ leh kawˆ leh maˇ laˬ ve chaw cawˬ hehˉ dawˇ ve, taˇ tiˆ cawˬ jaˇ law le nawˬ hui teˇ hpaˍ. Maˇ kawˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ ve, paˆ k'o kaꞈ yaꞈ piˇ cawˬ hawˉ ceh chehˇ ve a laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ gawˬ leh bon g'a lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ gawˬ leh g'a chehˇ kaꞈ nyi ma shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ taˆ leh hk'e G'uiˬsha chehˇ kuiˬ maˇ piˇ g'a ve taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Hpehꞈ la ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh naˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ hpehꞈ ve pa taw leh hpaw hpaw jiˇ jiˇ te leh heh puiˉ ehˍ tcuh k'oˆ lo puiˉ cheꞈ ve, iˉ kaˆ haꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ ve geh teˇ geh, hk'aˬ kaˬ lo chaw aˉ po k'o te chehˇ a k'o awˬ hk'oˆ lo caꞈ poꞈ te leh a miˍ shiˍ hpehˇ te a laˇ ve g'a k'awꞈ hpuˇ ve, siˆ beˇ yeˬ beˇ leꞈ beˇ, lehˬ taˍ baˬ vaˆ beˇ daꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, maˇ nyi ma maˇ gawˬ leh g'a hpaw g'a toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ peu eˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ haꞈ. Nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ chehˇ leh taˇ hk'anˇ chehˇ k'oˆ gaˇ ve, oˇ ngaˬ gawˬ leh G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ sheˍ lawˬ. Yaꞈ nyi maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ caˉ daꞈ ve lawˬ. Yawˇ hui awˬ pon G'uiˬsha geh lo k'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ haꞈ le. Shehˆ ma teˇ maˬ ma le k'oˆ k'o maˇ chehˇ sha laˇ ve naˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ chehˇ sha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ ve le. Nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hkui tcuhˉ k'o naˬ ve le, a yoˬ a caˉ daꞈ leh, yoˬ dawˇ chi siˍ hkanˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hkui tcuhˉ k'o maˇ taˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ ve hk'anˇ ve, hk'aˬ hk'e te leh k'ai tuˬ le k'oˆ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ ve awˬ ciˉ ciˉ e. Yaꞈ nyi a naˍ laiˉ ceuˬ te leh haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ te leh a naˍ g'a pfuhˇ taˆ ve chaw hk'a biˇ cawˬ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi naˬ taˍ shiˍ yawˇ gaˬ g'a hpuˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ gu leh maˇ g'a ve, naˆ tsuhˇ gu tuˬ cawˬ htawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh a luˬ g'a hkanˍ kaꞈ shiˍ maˇ piˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ-aw mehˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh kehˬ saˍ a naˍ pfuhˇ ve naˬ taˍ shiˍ yawˇ gaˬ dehˬ teˇ hpaˍ le, AIDS a naˍ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maw teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ g'a haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve g'a caˍ piˇ chehˇ ve, shu cuˇ cawˇ tawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, nawˬ g'a hpuˇ ve a ciˉ ciˉ ceh tiˉ mehˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui naˬ taweh taˇ dawˇ yaꞈ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ ve ciˉ ciˉ ceh lo G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui naˬ ve hk'e aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ gu na piˇ tuˬ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ a veuˬ. Hk'e k'o awˬ neˇ meuˇ teˇ maˬ chi a ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ haˍ jaˇ. Hk'aˬ ve teˇ yehˬ ca nyi kaꞈ maˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haˍ jaˇ ve awˬ maˉ teˇ hpaˍ maˍ haˍ jaˇ ve awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ maˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ awˬ hpehꞈ ve hpehꞈ law teˇ hpaˍ cawˬ hk'e chi ve teˇ yehˬ kaꞈ hpehꞈ a taˍ-oˬ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui yehˬ awˬ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui kaꞈ g'a hkanˍ caˇ-oˬ ve le. Chaw kawˆ maˇ na k'oˆ ve aˉ hk'aw cawˬ ve mawˇ k'oˆ ve mehˆ chi maˍ piˇ g'a nyi chehˇ ve teˇ hkui teˇ kaꞈ mehˇ ve hk'aw k'ai leh awˬ hk'e iˉ shiˍ vuiˬ caˇ law k'o, tzuhˬ dawˬ paˍ cawˬ ve, yaꞈ maˇ caˇ paˍ cawˬ ve, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ, fiˍ hpfuhˇ fiˍ naˆ caˇ paˍ cawˬ ve, maˍ tehˬ te ve chaw cawˬ ve, hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ cawˬ hk'e hk'a htaˇ kaꞈ g'a nyi-a ve awˬ yanˇ le. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'aw teˇ yehˬ i caˇ ve teˇ yehˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve naˇ cawˬ-a ve deˇ deˇ yoˬ. Maˇ poˬ k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te paˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ hui hpehꞈ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ hpehꞈ chehˇ-aw, g'a hpuˇ chehˇ-aw. Chi pa taw nawˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma shawˍ hk'aw lo htaꞈ hpehꞈ leh k'o k'o hk'a shuˍ-eˬ kaꞈ caˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ nawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn taˇ tehꞈ, nawˬ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ nu ve chaw kaꞈ g'a hkanˍ chehˇ-aw law tehꞈ, maˇ hkawˇ k'oˆ k'o ကိုယ်ချင်းစာ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Le chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ piˇ tuˬ ve, bon lawˬ piˇ tuˬ ve, aˬ laˬ tuˬ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yaˇ shiˉ yaˇ a shu chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh te puiˉ te g'a ve hk'e le, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'a shuˍ-eˬ hkanˍ caˇ piˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, le ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ ve, hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ ve, le baˬ daꞈ hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, mvuhˇmiˬ chehˇ ve awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, hk'a shuˍ-eˬ haꞈ hkanˍ caˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ k'aˉ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ hk'e le, shu haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw chi awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Yaꞈ sheh taˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ. Nyi ma hk'aw haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve k'o, shu haꞈ k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve k'o, a pa ngaˬ hui tu leh te-a tuˬ ve, ponˬ laˬ ve nyi shiˉ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ maˍ ve hk'e le, awˬ to tu leh te k'ai g'a ve cawˬ ve hk'e le, a shu chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh te g'a ve awˬ ceuˬ te ve teˇ yanˇ, nawˬ lehˬ awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh haꞈ k'aˉ puiˉ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ-a ve, awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw hk'a hpuˇ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo biˇ ve hk'e le, miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw hk'e, Yaꞈ nyi miˬ heˆ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ceh tiˉ heˆ maˇ heˆ lawˬ. Liꞈ hpu ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ miˬ heˆ jaˇ lawˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Tcuh yaˇ liꞈ 16 awˬ hk'aw lo nyi teˇ naˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hpiˇliˇpiˆ venˇ htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, shehˍ k'aw hkui gaˬ leh yawˇ nyiˇ g'aˇ chiˇ mvuh tawˇ hkawˇ tawˆ la ve k'oˆ leh chiˇ mvuh ve naˇ, chiˇ mvuh piˇ a ve pa taw leh, htawnˍ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ htawnˍ hkuiˉ puiˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hiˆ a laˇ ve, yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hpaw baˬ laˇ ve, miˬ heˆ ve chi oˇ htaˇ kaꞈ cawˬ lawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, meuꞈ ve kaˆ ve, miˬ heˆ ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ hpehꞈ tuˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o miˬ heˆ ve chaw aˉ nyi yaꞈ nyi ceh tiˉ maˇ heˆ lawˬ. Ponˬ laˬ ve Liꞈ hpu co-e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e kaꞈ miˬ heˆ taˍ ve lawˬ. Hehnˇ ve leh maˇ hehnˇ ve ceh tiˉ peuˬ daꞈ ve naˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ gaˬ la chehˇ ve mehˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shehˍ ceh tuˬ ve kaꞈ ve chi, g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ shaˍ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ paˇ neˇ lo gaˬ la chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, hpehꞈ la ve awˬ lawn laiˉ law a te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ sha piˇ laˇ chehˇ le. Aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ chehˇ le, aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve pa taw leh, teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ nyi chi k'o awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha a loˍ aꞈ maˇ te taˉ leh g'a hpfuhˆ k'ai taˍ ve law k'o, G'uiˬsha hkawˇ k'awꞈ nawˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw ve geh teˇ geh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ hkanˍ caˇ leh, hk'a shuˍ-ehˍ nyi ma k'aw piˇ ve hk'e le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te g'a ve kanˉ lehˬ, bon lawˬ piˇ leh dawˇ nawˇ piˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Ga piˇ g'a ve awˬ htaꞈ yoˬ law k'o, laꞈ sheh chi leh ga piˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ liꞈ hk'awꞈ teˇ shiˉ k'o hk'e ngaˬ hui jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo shaw g'a ve, yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve chaw teˇ hpaˍ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ ve oˇ ve yoˬ mehˍ le a laˇ. K'awꞈ dawˇ nawˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ ve 22 nyi htaˇ, 29 nyi htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ. Chi cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ha lehˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh gaˇ. Venˇbaˆ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ g'a te k'a muiˬ chiˇ mvuh gaˇ. Yawˇ ve awˬ bon ngaˬ hk'oˆ maˇ jaˇ, suh hk'a daꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ, chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. te tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, yawˇ ve bon maˇ jaˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh gaˇ ve, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ jawˇmawˇ htaꞈ co co chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shinˉ ngaˬ hui teˇ geh ponˬ hpoˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve haꞈ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, bon lawˬ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, awˬ ha htawnˍ k'ai laˇ ve, htaˇ po htaˇ k'ai laˇ ve, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ piˇ k'ai laˇ taˍ ve ceˇ cawˬ shaˍ ma htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh hteꞈ law la naꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi bon lawˬ k'oˍ pui ve chi teˇ maˬ htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ teˇ geh hpawnˬ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a meh naˍ baˬ 231, k'a meh naˍ baˬ 231, ngaˬ hui chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shaˍ ma lonˉ juˇ nuˬ chaˇ geh teˇ geh bon shiˉ piˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ k'oˍ pui ve chi htaꞈ jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 231. Ngaˬ hui ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Ngaˬ htaꞈ yuˬ faˍ taˍ Yeˍsuˆ, nawˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ bon hawˉ ngaˬ htaꞈ g'a cehˇ piˇ, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ piˇ. Ngaˬ htaꞈ faˍ taˍ bon uiˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˬ, jawˇmawˇ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Mvuhˇ hawˉ g'a uiˍ la chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ faˍ taˍ sheˍ. Co ha hpu dawˇ ha tuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ geh tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ faˍ taˍ bon uiˍ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ-oˬ, jawˇmawˇ haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Ngaˬ lehˬ nyi ma tawˆ la htaˇ, ngaˬ htaꞈ yuˬ faˍ taˍ. Nyi ma luˬ leh mehˆ g'uiˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Ngaˬ Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha geh lo cawˬ ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo cawˬ ve biˇ lawꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon leh, Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh yaꞈ k'aw shi ma sheh ma laˇ puiˉ ve, awˬ chawˇ mui daꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve leh, chaw yaˇ ca dawˇ leh maˇ gaˬ ve dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve, chehˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ ga laˇ piˇ-oˆ. A menˬ.